87.6 Geto FM. Athingati ba Raila Odinga, imbi oya bweketha na inya ugu. Baba, upende, usipende, utakuwa rais 2027. Baba, ukwigua bura Kaborio yauga. Jamaa wameniuliza kama mimi nataka kusimama mwaka wa 2027. Sijasema, sijasema. Itakaba kuuga ibu kuri. Niko na mdomo. Ukauga rindi. Siku ingine mimi nitaongea. Isasawa, baba. Antu ba Kibirichia, imbi o ikubweketha. Bathu uti mantu ja mama twona ja mega. Kaburetera mbi. Ni makobe ya kujithira jo na miringiti. Ii. Na bathu antu ba Kibirichia turi itonga. Buriendaga mbi o biu. Turenda kuthithirwa barabara, nduuji cia kurima. Anga butigupewa ng'ombe. Nandi wa muntu umwe ng'ombe ri, kiri antu 12,000, watethia nai? Munini wa ngavana Mutuma Ntoithingia, imbi o igugweketha. Munene tu natumanire aua ira deputy governor andike baruga ya ku resign, nkamuria mbia iragetia. Nugwe atumitwe? Ni Mheshimiwa Mugambi Manyara. Tikaba bukamenya? Ii. Amwira, "Tell this guy to resign so that I can be left alone to do my things." Nwetigirie indi? Ndauga uuni ntetete ku transact giti kia deputy governor. Ii. Kethira ni gukua nontu bwa antu ba Meru, ka kukare buo. We, Gavana Kawira Mwangaza, imbi o igugweketha. Investigation. Investigation ya mbi. Pale Kithoka kwa CS, kuna mitemba saba imebeba michere. Michere yau? Michere ya thirikari. Kumenya muntu uria arungamirite mantu mama. Mwako ugwetwa Lucy. We, ukera EACC ata? Michere nkia ni kucencanirua nkuniene. EACC, endeni Kithoka. Geto FM. Peter Munya, imbi o igugweketha. Ingi ti siasa cia 2027 ukuuga uthaganwe. Antu ba Meru bukamuthagana. Ringa karwimbo tuthirikirie. Ona buri ni thanwe, imenti ni thanwe. Ni thanwe, ni kiringene ntwire, mwithirwa-ini ciuki uyi. Aya, mubunge wa Maara Kareke Mbiuki, imbi o igugweketha. 2027, Maara ikarwe na mujumbe wa keri. Urienda kuuga utirungama mubunge kairi? Sasa mimi nimemaliza maneno yangu ya mjumbe. Inya indegirwe urienda kuromba giti kia ngavana. Muntu watuka ndaregere nasari, ntikwenda kurita itia no mjadi jau angi. Indi imbi nontu wayukitie kagita karaya ugu? Meani undi professor wa siasa, ka ndageragia kwa ni ku ngapenyera baadaye. Yii. Nuntu nukudiira au, ta mofaya tukumudura riu eku. Riu anga ndegua enda kurunga mo MCA kairi gikuma. We, tagwatira agu munene, kuri antu bakwenda gugucokeria. Ambiria na riitwa utwire imbi o ya gweketha. Mbitagwa Njagi mono, kuma Gatunga. Imbi ya kuthuria. Ndegirwe ndathura mono, ugite Gataya na atwikire confused, senator gwetwa Tharaka Nithi, ati thaa ino enda ngarirugama na MCA. Ini matharau. Inagwe witagwa ata? Daniel Mwenda Wanyala, umete ntere cia Tunyai. Imbi ukwira mheshimiwa? Aongoza miaka kibao ai thirikarine. Ii. I muntu ukathurungira Maara, there is no any tangible development ya Kareke wa Mbiuki. Ithi na mbere. Kareke wa Mbiuki is rejected from his own home area. Mburi ikathi ikare bwega, ikare ikarumwa igati kauna, irara kiugune ikithiotaga. Ati kiruthaga ata i? Ikithiotaga. Ntiumba inu. Urimwira ata indi? Ararikanira mantu ma siasa, agukinya political menopause. Ino ciacha ikwambiria tene. Utongoria bwaku already bwandikirwe ruthingoni, mene, mene, tekeli. Geto FM. Rais William Ruto, imbi waretera antu ba Buuri? Tumekuja hapa kuanzisha barabara yenu ya Timau Town. Na mbi ingi munene? Tumewapatia milioni 50 ya kujenga soko. Tukiuma Buuri, tagira kamugambo ga Kimiru tukene. Murungu abutharime. Inkwigua nugukimenya ba. Mubunge rindi kiri, utathokia raisi Timau. Baba atireja. Kinya gwe useneta Kathuri, thokia munene. Tunakushukuru rais sababu ya kufika hapa. Aya, Rais William Ruto, thokia ngavana Kawira akethia antu ba Mikinduri. Paza sauti kwa gavana wetu Kawira Mwangaza. Aya, ngavana, kanya igaku. Kabati, kabati. Kabati, kabati. Ai, antu ibambirie gukuugira munene. Na hapa Mikinduri tunataka maendeleo. Siasa mbaya, maisha mbaya. Rais, itukirie antu, ikuthukirwe. Tulizeni maneno, tulizeni maneno. Urira antu ba Meru ata? Wananchi wa Meru, si nyinyi ndio mtapitisha mtihani? Mtu akizembea kazini, si unaenda nyumbani? Bas, sasa hakuna haja ya kuharakisha mtu. Kethirwa bakurega ngavana aria i, Mpuru, thokia munini wa ngavana Mutuma Ntoithinkia nino akethie mwingi. Tuko na deputy gavana wetu, Bwana Mutuma, kule salimiani. Na antu ibakumukenera muno. Tingira rais wetu rwelo ino ndo bagutwa kinya Mheshimiwa Mithika Linturi. Aya, Ruto, imbi okwenda kwira Mpuru aburi? We, maneno ya no pay hapana, sasa ni UDA. Mpuru, urira rais ata mantu mamu? Roho yangu ni wewe, na kura yangu, na watu yangu, na sauti yangu ni William Samoei Ruto. Gatuthigi utine naku. Seneta Kathuri Murungi, imbi o igugweketha? Kuna kijana anaitwa Sniper na bado hajazikwa. Na ata ukwira rais indi? Naomba, sababu wewe ni kiongozi wetu sote, tafadhali huyo kijana aweze kupata justice, DCI aweze kurekebisha hiyo maneno, huyo kijana aweze kupumzika. Ruto, ukwigua bubu? Tumeamurisha wale walimuua huyo kijana wapatikane. Ibagwatwa. Wapate adabu ya sheria. Yee. Mambo ya wananchi kupoteza maisha yao haiwezi kuendelea katika taifa letu la Kenya. Ibwega munene, kuri na bungi kana turikirie? Wacha sasa nimpatie gavana wetu, Gavana Kawira Mwangaza, awasalimie. Isasawa narie. Tutene, habari zenu? Ndakwira kinya naga batikwenda aria. Hawa vijana wapewe kazi, waache kutumiwa na viongozi wawili. I viongozi bariku baba bakubatumira? Dan Kere na Mheshimiwa Linturi. Rais, kirakiri antu baku bai. Ngoja, ngoja. We, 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 we. Rais ariuga bukire. Mambo ya kuja kupiga makelele kwa mkutano, mimi sitaki. Bukwigua bura rais athurire. Vijana, ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Ruto, uribera ata? Tumesikia ile mmesema, watu wa Kiutine. Siasa hii ya makelele mimi sitaki. Sisi tumekuja hapa kupanga mambo ya maendeleo ya Meru. Mimi nataka kila kiongozi apatiwe heshima. Geto FM.